overline mari Sultan ati sikit dia apa hori kita yo sikit dia live wallahi sikit dia live online itu orang itu yo kita orang taruh sikit ni kuma jida mila mane ko raja awasi jida mila raja aku bukan orang dia ramija wallahi aku baca Emmi amak marah kan asli dia asli kesi marah kan asli marah lah kita ada na sambar TikTok berarti sih besi asli dinje wallahi sih besi wallahi sih besi wallahi